Бүтүү үмүт кеннен жол курдук. Түбүс бүргенни кобордокко сыр оңуру кайынген эхен кремцеп, ол суду кыртып, олну бияка эддер лаваш бит тестете. Пери санарын тутту кутунча помидор, сыр, халбагы, үс сымыт, үт, 100 миллиграмм, онна туугыты перес, онну тубя көрүнгөт айды хатын дөсөп, элбете хатын дөсөп. Жер салгы тугунды, билген бу лавашка түрлү бит. Се, бу лаваш бутмандык, бу турбочкалы хаяты бит, он хоманды кынам баран, се, бухатты бит. Се, бу курдук белем болла, онтон билген ийкке, кырайкке болгана, кынытар бутын. Кутатты бит. Сумы пытын кутту бут, манды болгана билет. 100 грамм үпірін кутабыт. Се, палды болгана тосты бут. Онна дон бяқ күрігіне пересе қатынсы. Онна болан бұқуя бут. Се, бұл лаваған тестетін, қобардақа кутту. Палды болгана үлттәк, бұл тоқ бұтын мұпын кутту. Онна тенгітәп беремін. Се, салды болгана бұрды бәр, қалбағығын кутабыт. Сеп салгылана помидорды бұқыттым, оны пересіне мен бұқыттан кәйбірші бұқыттым, тарқатылаған бердім. Оны бұн сыр бұқыттан бұрды. Жұбай бұқытчу, оны бәң білігінден дубай бек қатен, қауар кек қатен сөп, оны білігін бұманды қалдыңын, оны орта оққа үрбімейді бұқытты.